Hambai kajoto no ani bumung khajinia chamatia. Androk tei ketal recap mung musha mung tei music video naiwa ni bagi subscribe khlaidi. Ti prasa recap mung YouTube channel no. Hambai. Naithok no geise hamjak mani bekhani nonor tharmani khani ta boki or mani buibai nono nukheri sinang mani Ororo thampike burer tharo sakatini tinza ambasiade Ororo thampike burer tharo sakatini tinza ambasiade Naithok no geise hamjak mani bekhani nonor tharmani khani ta boki or mani buibai nono nukheri sinang mani Gorono nang caya deno John Abraham hai ang nasing naidi Ani gorono nang caya deno John Abraham hai ang nasing naidi Latina kirina naliya Fair hands up on the shark shabajay Amandi tafunuki Tadirada sindi Sekopta bang di nakrai takai di telang thang nai ang no hamjak senamai nai thok no gei se hamjak mani bekhani nono tharmani khani ta boki or mani buibai nono nukheri sinang mani Shalai di khai mani ashik khai shona thange baigla thantere makhe Shalai di khai mani ashik khai shona thange baigla thantere makhe Sare faizak engage bodies pere moton fano sui nai di hai re babare Ashik khata thindi nang tawana di